Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Magrosaryu tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding kekatamung pigunaman, apin la ring misterios ning sala. Ing mumunang misteryo ning sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning sala, ing kasal king Cana. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning sala, ing pangapahayag na ning kayarian ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning sala, ing pamanaliwanas kang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan inyang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis, keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan. Uling Ginu, abe mi ya naman king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Pamuklat. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing nobena ta king pakamalan tang patrun, ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya, a papasyag na king kayadwanan na niting nobena. Abe-abe salpantayanan tamu, iya ing mayap tang pastul, a lilingap kekatamu, at midadala king malabung a pastulan. At lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinaun na ing bie na para kekatang kawana. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tibu ra ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristong Jesus, miligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin aldo-aldo. 7, 7. Panalangin king kapitung aldo. O Ibpang alang angga, king kapamilatan na ning lugud na kekaming Jesus, ing mayap a pastul, atyu kami ngeni king kekang harapan, makasiklaud ke pu king malmung katasan, sasamba at pasalamat king sablang pigkalub mung lingap kekami, sumangi ding kakulangan mi, misan pa, Ibpa, daraun mi pu keka ining bie a pigkalub mu kekami, king saup ning Banal a Espiritu. Aduan mi ing tairan mu kami king kekang lugud at pakalulu. Kanita, king malmung kalingapan, e kami mitakid king nanumang dewakan. Bagkus manatili keng matatag a talakad busal ning nanumang kapagsubukan. Nung sakaling mitakid ke man, tairan mu kaming pasibayu. Ban saguli makatalakad kaming panibayu. Ikami man sana, magsilbi kaming talataid karing kapatad mi. Ban ila man, apangilagan da ing pangatakid king kasalanan. Tairan mu kami pu at antabayanan, ikaming anak mung atyu king malmung arapan, at ding e me kayabe kaniting kaorasan. Balikdan mu kami, uling manalig kami king alang kapante mung lingap at pakamal, ban e ke manabu at milugmuk king kamalian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin aldo-aldo. Pamamasa pa. Mag-aleluya ka. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kekaldan, Alang makalapit kanaku, subali mu nung ilapit ne ning Ibpa mitubud kanaku, at pasublian keng mie king tauling aldo. Makasulat karing libru da ring propeta at ding sablang turuan na no ning Dios, ding sablang mekaramdam at mebiasa king turu ning Ibpa, lalapit la kanaku. Iti e mangabaldugan king atin nang menakit king Ibpa, ita mung ibat king Dios, ya ing bukud menakit na king Ibpa. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, atin yang bie alang angga. Aku ing tinape ning bie. Mengan lang mana king disyerto ring pipumpunan yu, makanyan man mengamate la. Dapot ing amanuan ku, ya itang tinape ibat banua, ing ninumang mangan kaniti, e ya mate. Aku ing mabie tinape tinipang ibat banua, ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. At ing laman ku, ya ing tinape a ibie ku, ban mie ya ing yatu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Yaku na. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan. Uling pigkalub me ing bugtung mung anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi. Uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan. At alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ka mangalingwan nanu man. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad. Mebalisa ya ing kekang kawan, mikawa-kawani kami, at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesukad ing kekang kapibabatan, mesubuk kakasalpantayanan. Anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawa-kawani. Dapot ngeni ikit mi iti, e anting kaparusan. Nune kaniti mipalalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leka mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisanan mu na ke man king ligtas a lugal. Ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman mipawi at milako ing kekaming pamagalinlangan. Uling mitala king banal a kasulatan, ing metung a mawawala keka yang panintunan. Uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal. Nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan, biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu. At ngeni tutuburan, ban ipasiag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami, at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan, ban ikami ing maging sala karing atyu king karalunduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul at menipun king mikawa-kawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, Ipagkalub mu sana ring kekaming kayadwanan at ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na, ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage, a nung e king kekang pamanayad at kaburian, milyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing e gana-gana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ban kaming maging karapat-dapat at talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan karin ing kekeng kapasnawan. King kekang lingap tune kaming kumayap. King kekang lugud miyubug kami king kekang kayarian. A nung nu ka mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Trisadio king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisanmetung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal, kekatang patulunan, kekatang aligan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minie panaun king pamanurung alang likat, ban pamibiebie, mipnung lugud daptan ming sukat, kekatang aligan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a makisanmetung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanigapu karing mikawakawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang aligan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uli ika ing pastul ming nuan, king ligtas a kabilian, kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan, keka mu pang babantayan, kekatang aligan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit, karing kekang kawan menasakit. Kaligtasan keyang linapit, karing maliligalig mayayalipit. Kekatang aligan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid, karing taung mitatakid. Pamarugmut tukud, kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad. Kekatang aligan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya. Kekami yang tiru't inanad, pamanaus king mayupaya, ban naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, kekatang aligan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukian at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, kekatang aligan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamu pu sa panalangin. Pamu pu sa panalangin. Panalangin. Keni na. 49. O, ita pa. Panalangin kang Bie nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantaya mi na kang bie nang Mariang indu mi. Indu mung liningap keka, apakirasan mi mu naman at paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung indu, uling e na alulan ing lugud na king meto yatu. Inyasa at penibala ne kekaming anak na, ing ampunan ya ing indu ring mikabus. King keyang pakamal, indu mi, miyanad kami. Karing alimbawa na, mebiasa kaming. Karing panalangin na, grasya kakamtan mi. Painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, indu mung liningap at indu ming pakamalan. Ninu mu ta ing paimburis king anak na, indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mu ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan? Ninu mu ta ing manaru karing anak a tinabug, milako gana, at mikasala nune ikang indung Birhen kekaming talasaup at talapatnube? O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talalingap, ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan at daranasan mi, at ban mibabata karing panalangin ming balamu e mi pakikibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios, Ibpang kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Bapu Maria. Bapu Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka, pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na, at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie, at atalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a yalang tuknang maningat, manaid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi, at pagkapilitan ming daraun king kekaba ning pamagnobena mi, makasaup la sana king paminibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya, at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu, at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul. Lubus keng misasanmetung at mikakalugud karing metung mung kawan. babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung ban kanita, e ke milisya kapilanman, king kawan a tinipun na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na anggaman king alang angga. Amen. Ngening miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tanda nang ming ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Biklat mi ing panibayung tipan, pastul da ka at ikaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu, bayung pastulan. Parati mi na ngening papasiag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, at antimurin kapasalamatan da ring mass offerer, Barangay Santa Barbara at Barangay Concepcion. Deng pung mituki-tuki, Barangay Santa Barbara, kapasalamatan nang Barangay Captain Adot Tiamson, Barangay Pastoral and Council, Gloria Galang, Lourdes Patdu, Leonida Ocampo, Mr. and Mrs. Felix Manguera, Mr. and Mrs. Ramon Vega, Mrs. Sofia Medina, Mr. and Mrs. Crisanto Manguera, Mr. and Mrs. Katrina Dizon, Mr. and Mrs. Luz Ordanza, Mr. and Mrs. Omar Payumo, Mr. and Mrs. Alvin Pasion, Mrs. Raquel Agustin, Mr. and Mrs. Danilo Garcia, Mr. and Mrs. Nestor Bognot, Mrs. Marciana Cunanan, Elma David, Mr. Lito Singyan, Mr. and Mrs. Josephine Tamayo, Mr. and Mrs. Ariel Villegas, Mr. and Mrs. Pedro Ursua, Mr. and Mrs. Alex Gutierrez, Mr. and Mrs. Crystal Benco, Clara Manaluz, Rita Manuel, Alain Jacob, Miguel Jose, Mrs. Eloisa Morales, Geraldine Diaz, JJ and Manuel, Mrs. Alma Serrano, Mr. and Mrs. Edelberto and Cristina Balingit, Mr. and Mrs. Aldrin Angeles, Hob Balingit, Amelia Herrera, Filipinas Bondoc, Chris Galang, William Kianzon, Corazon Zita, Mr. and Mrs. Arturo Santana, Jeffrey Rosario, Alan Sason, Mr. and Mrs. Ricardo Cruz, Mr. and Mrs. Aida Hernandez, Mr. and Mrs. Ramon Navarro, Mr. and Mrs. Irene Tapnio, Mrs. Julieta Canlas, Mr. and Mrs. June Canlas, Mr. and Mrs. Ryan Herrera, Mr. and Mrs. Daisy Zita, Mr. and Mrs. Willie Dimabuyu, Mrs. Belen Dimabuyu, Mr. and Mrs. Gaynor Ocampo, Mr. and Mrs. Grace Camiling, Mr. and Mrs. Irene Gutierrez, Mrs. Lou Yusi, Mr. and Mrs. Feliciano Sason, Mr. and Mrs. Ariel Bognot, Mr. and Mrs. Bognot, and Mr. and Mrs. Buku, Mr. and Mrs. Lea de la Cruz, Mr. and Mrs. Erwin del Rosario, Mr. and Mrs. Erlinda de Leon, Mr. and Mrs. Ben Cortez, Mr. and Mrs. Edelberto Nakpil, Mr. and Mrs. Achiko, Mr. and Mrs. Hernan Dimacali, Mr. and Mrs. Wilfredo Bognot, Mr. and Mrs. Melquiades Ursua, Mr. and Mrs. Catalino Ursua, Mr. and Mrs. Fernando Ursua, Mr. and Mrs. Ray Pasion, Mr. and Mrs. Irene Duya, Mr. and Mrs. Reyno, Mr. and Mrs. Bernamay Cabaysa, Virginia Kiamson, Herrera family, Peter Balawis, Melinda Venzon, kambe da ring karelang pamilya. Para keng Barangay Concepcion, Roel Kayanan, Randy Reyes, Nenita Kayanan, Alejandro Ginto, Emelita David, Janet Pasion, Carmen Ronquillo. Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Mert and Sinya Dizon, Sylvia MC Inis, kambe da ring karelang familia. Para king kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Sosita Yambao, kambe da ring karelang familia. Para king kebaitan da ring mituki-tuki o 18th birthday nang Miles de la Cruz, 80th birthday nang Edelberto Garcia, 25th birthday nang Arvian Torres, 99th birthday nang Maria Pineda. Para king malagwang kapaldanan at ganap a kapaldanan, Andre Louis Pineda, Coydi Fabiliano, Amelu Bacani, Honorato Bolus, kambe da ring karelang pamilya, Teresito Ungkad, Charmaine Jacob, Lindon Dominador Agustin. Yuli no sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tamung miyangu na bie, para king second death anniversary nang Hener, first death anniversary nang Bienvenido, para king 40 days nang Maria Carla, at ing kekatamung kapatad a miyangu na bie, ing kaladua nang ing kekatamung dating kura paroko, Reverend Father Marcelino Miranda, Leonor, Noli, Senior, Edwin, Michael, Benjamin, Sergio, Charlemagne, Romulo, Juanita, Javier. At ding egana-ganang kaladua king purgatoryo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun karing sabla. Huwebes ning katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie, antimurin, atyu tana ngeni king kapitu nang aldo ning nobenaryo, kapagsadyan king kapiesta ning kekatamung aligan, i Jesus, ing mayap a pastul. At para kaniting banal a misa, panimunan at i-welcome taya pu i Jesus king katauhan nang Reberendo Padre Regan Barameda, kura paroko ning San Agustin, Kaingin, Masantol, bikarya ning Blessed Trinity. Anting metung pamilya, pupuri't mamikapasalamatan, ikanta taya ing dalit a pamuklat. Talakad ta pu. Abe-abe tamung samba at pasalamat king Ginung Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, bayu tamu tanggap king amanu na ning Ginung Dios at king keyang katawan, king katawan ning Kristo, ini sadya tala ring kekatamung sarili, sumisi tamu karing kekatamung pamikasala, bakanta karapat-dapat tamung tanggap karing grasyang pagkalub na kekatamu ning Ginung Dios. Itamu ngan pu, magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kaniting banal a panaun, akua mi sanang atalastas ing kabilugan nang degulan ning kekang lugud. Linigtas mu kami king dalumdum ning kamalian at pamikasala, saupan mu na ke man sanang kalawat mitmung katapatan karing kekang katutuan. Iti ngan aduan mi King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ing metung anghel ning Ginu migsalita ya kang Felipe, "Gayak ka at munta ka king dalan a manibatan Jerusalem at papunta Gaza, ing dalan a babaltang king disyerto." Inya, migayak ya i Felipe at meko. Ngeni ating metung a kapun a tau Etiopia, pauli ne keta karela. Ing kapun a iti metung yang matas a opisyal ning reyna o Candace ning Etiopia. Ya ing keyang tesorero. Makasake yang karwahi, pabalik neng ibat sinamba king Dios karin Jerusalem. Kabang dalan mamasa ya, babasa ne ing metung nang dake ning libru ning propeta Isaias. Sinabi ning Banal a Espiritu kang Felipe, "Salubungan me at lapitan yang karwahing yan." Memulayi yang sinalubung i Felipe, at dimdam ne pin babasa king libru ning propeta Isaias. Inya nganang kinutang keya, "Aintindian mu ing kekang babasan?" "Makananu kung aintindian nung alang mituru kanaku?" nganang mekibat ning opisyal. Kimbira neng sampa i Felipe at makisake keya king karwahi. Ing dake ning kasulatan a babasa na, yapin iti: Mengari yang tupang dararala keng pipatayan, kawangis ne ning biserung tupang e bubulad neng kukwanan dela na. E ya migsalita metung mu mang amanu. Mimura ya, at alang miglualu para keya. Alang supling nang malyaring pisabian da. Uling ing bie na keti sulip miwakasan na, ngana ning opisyal kang Felipe. Sabian mu na kanaku nung ninu ing amanuan ning propeta king sasabian nang iti. Ing keyang sarili o ating aliwa pa? I Felipe migmula yang migsalita. Selese na kaya manibat kaniting dake ning kasulatan ing mayap a balita tungkul kang Jesus. Kabang susulung la karetang pamagbiahe ra, miras la king metung a lugal, a nung nu ating danum, at ing opisyal ngana, "Ating danum keti, atin pang maging sagabal para kaku mabinyag ku?" Nganang Felipe keya, "Malyari na kang mabinyag nung maniwala ka kambe ning kabilugan mung pusu." "Maniwala ku," nganang mekibat ning opisyal. "Paniwalan ku king Jesucristo ya ing Anak ning Dios." Ing opisyal inutus na king kutsero ing ituknang ne ing karwahi, at ilang aduang Felipe kinuldas la't dinulung king danum, at bininyag neng Felipe. Kasaka ra ibat king danum, ing Espiritu ning Ginu dinayu ne i Felipe. E na ne ikit pasibayu ning opisyal. Sinulung ne king pamagbalik na papunta Etiopia. Ing tula na e makanyan-kanyan. I Felipe naman ikit na king kabud nya miras Azoto. Sindu na ing keyang pamaglakbe. Panaral na ing mayap a balita king balang balen a darasan na, angga king miras ya Cesarea. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kalugisak, ikong sablang melalang. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ikong sablang bansa, ing Dios yang kekong purian. Paramdam yu ing keya babie yung kapurian. Ya ing magkalub bie kekatamu aldo-aldo, at e na ipaintulut ing misakab tamu. Ikong purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ikong sablang ating takut king Dios, meko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Kinulait kung pasaup keya, at pinuri ke king kanta. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Purian ya ing Ginu uling kakung dalangin e na tinggian, at lugud nang e kukupas, kaku e na kelingwan. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Parangalan taya pu ing mayap a balita. O Jesucristo, ikang tapat a talapatutu, ing pangane ibat king kamatayan, liguran mu kami at inos ding kekeng kasalanan king keyang daya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kekaldan, Alang makalapit kanaku, subali mu nung ilapit ne ning Ibpang mitubud kanaku. At pasublian keng mie king tauling aldo. Makasulat karing libru da ring propeta, at ding sabla, turuan na no ning Dios, ding sablang mekaramdam at mebiasa king turu ning Ibpa, lalapit la kanaku. Iti e mangabaldugan king atin nang menakit king Ibpa. Ita mung ibat king Dios ya ing bukud menakit na king Ibpa. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, atin yang bie alang angga. Aku ing tinape ning bie. Mengan lang mana king disyerto ring pipumpunan yu. Makanyan man, mengamate la. Dapot ing amanuan ku ya itang tinapeng ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, e ya mate. Aku ing mabie tinape tinipang ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. At ing laman ku ya ing tinape a ibie ku ban mie ya ing yatu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Misan pu kanu, ketang metung a pangadi, metung ya pung pasyam, inagkat de pu itang metung a pari, kayabe ne pu kanu ing kayang sakristan. Agad do pu kanung inagkat, minta king kusina, bakanta pu pakanan da la. E pagando pu kanung sopas ampong tinape. Uling maranup de pu kanu itang sakristan, kayakit na king sopas a manyaman, ginalukguk ya pu ing atyan na. Anya, e na ne pu apigilan ing sarili na, agad na pung pengan ing sopas. Kasubu na pu king sopas, Mapali pala. E na naman pu aliwa ing sopas, anya ikmul na namu iti. Pibatan na pu ing pali, mekintal ya spuk ampong akmulan. Uli na pu niti, mengapalwa ya. Apansin ne pu ning pari, obat mangapalwa ya ing sakristan na, bala na pu mengapagaga ing sakristan na. Bang e pu mipakarin ing sakristan, king keyang katakawan, meklaram ne mu, sabi na, "A, Among, anya mengapalwa ku pu, birthday na pu kasing ima ku. Ali ke man pu apuntalan, ami-miss ke pu." Kanita na pa mu pu tikman ning pari ing kayang sopas. E na naman pu balung mapali ing sopas. Pinandit pu, mengapalwa ya naman pu mata ing pari. Apansin na pu ning sakristan na. Sabi na pu ning sakristan na, "Among, ami-miss ye mu rin pu ba ing ima yu? Ot mengapalwa ka?" King kabusit na pu ning pari, sepingil ne pu ing sakristan na. "Mamulang ka," ngana, "obat e mu sinabing mapali ing sopas?" Kanyaman na pu ning sopas, ne? Pero angga mu pung makananu ya kanyaman ing sopas, nung tutu ne man pung mapali, talagang makintal ka, talagang milako ka gana. Metung pu karing makasaya kekatamu, yapin pu ing pamangan. Pamangan. Yapin pu ing pamangan, balang okasyun, atyu ya. E me pu alako ing pamangan karing okasyun, uling makasaya ya pu ing pamangan. Balu na pu niyan ing parish priest yu. Yu pu? Among, pista mu. O, ya pung maymay pu, yapin pu masayahin yang tau, ne? Uling, siyempre, paboritu nang among ing mamangan, yu pu. Pero, ing pung pamamangan, sabi ku pin pu, agyang makananu ya kanyaman, nung mapali ka, ika milako ka gana. At atin talagang datang king oras king bie mu, na anggang makananu ya pu kanyaman ing pamangan, talagang milako ka gana. Bakit? Siguru, ala ka king kondisyun para mangan. E? Siguru, nya ala kang gana, posible, e mu buring ring kayabe mu king lamesa, e mu buri ring karungut mu king lamesa. O kaya, atin kang pagdalanan, nya ala kang ganang mangan. O kaya, ala kang panlasa. Aro, ngeni pung panaun a ini, pag ala na kang panlasa, kakarug na ka, e? Mitatakutan na ka. Uling sasabian da pu, metung kanu karing sintomas, ing alang panlasa. Den pu ring dahilan, nya ning kai, anggang makananu ya kanyaman ing pamangan, ala kang gana. King bie tamu pu, bala makanyan mu naman. Neng kai, magana ka. Neng kai, ala ka mu naman gana. Ala kang sigasig. Obat malalyari iti? Kasi pu, posibleng ala kang panamdaman a kabaldugan king gagawan mu. Pota, ala kang balung gawan. Pota, ala kang sense of purpose a panamdaman, ne? Ay, alang sangkan. Anya, ala kang gana. Ing pung pandemic a daranasan tamu ngeni, maigit ne pung metung banua. Deng planung mag-travel ka, planung mamasyal kayu, deng planu mung business mu nga ibusni, detang events king bie mu, reng kasal, o kaya mag-graduate ya pala ing anak mu, o kaya mag-birthday ka pala, magpa-party ka sanang maragul. Kerakalan pu karin, menga-cancel la. Marakal milako obra o kabiayan. Anya, marakal la pu reng melungkut. Marakal la pu reng me-depress. Ing aliwang amanu, marakal milako gana king bie. Mas mangibabaw pu ngeni ing loneliness. Mas mangibabaw pu ngeni ing takut, kapigaganakan. E ka pin naman pu wari milako gana, makanyan ing malalyari ngeni. Yari pung aliwa, makalungkut man, susuku na la. Mag-suicide la. Yan pu. Kasi, ala nang sense of purpose. Ala na lang akakit a kabaldugan king bie. Makanyan man, marakal pa rin naman kekatamu ing mantun paralan, mantun solusyun, bang mikagana o sigasig king bie. Nya pin pu reng aliwa, yamang pung masakit ing panaun ngeni, memusni la pa rin pung business ding aliwa. Memusni lang pipanganan, e halos pu ngeni papatuk pamangan. Ding aliwa pu meg-work from home la. Ding aliwa menigara la pung meglutu. E? Liwa-liwang recipe, panigaralan da, bakanta tila pung gawan. Ding aliwa pu, mika oras la maglinis king bale, meg-rearrange la karing gamit da king bale. Paipagal na la mu, karin da namu pu gugugulan ing oras da. Ding aliwa naman pu, mananaman la. Yapin pu, usu na pu ngeni ring plantito pung plantita. Ding aliwa pu, manyese na lang manuk, itik, bibi. Pota pung mangebun la kanu, balamu ating achievement, ne? Mangebun la ring sese da, mapisa la ring ebun, atin lang panenayan, ne? Atin lang, kumbaga, balamu atin lang reward, kayari da pung peipagal kareta. Ring aliwa naman pu, gagawa lang paralan ban makasaup karing aliwa. Ing mangolektang pondo, ding aliwa estudyante la mu pu, pero mengolekta lang libu-libung pera para isaup da pu karing pakakalulu. Ring aliwa naman pu itang papatuk ngeni, yapin pu itang community pantry, ne? Ken la pu paipagal, ken da pu gugugulan ing oras da. Ini pu ing metung kareng marakal, or kareng pung example sa marakal a paralan ban mikagana tamu, bang mika-sense of purpose tamu, o bang panamdaman tamu ing parasan tamu king bie. Kapatad, king ebanghelyu tamu pu ngeni, binggit ne pu ning Ginung Jesus itang ausan dang mana, itang tinape a binie na pu ning Dios karing Israelita king disyertu, kaba pu maglakbe la king disyertu papunta ketang mipangakung labuad o itang ausan dang promised land. Mengan la pu kanu kaniti. Pero mete la rin. Ing mana, sisimbulu na la pu retang kekatamung material a pamangailangan. Pera, imalan, saken, bale, pamangan king lamesa. Saguli mu pu ing contentment a pwede rang ibie. Ing pamangan king lamesa, ing atyan iya mu pu ing agyu nang pakabsian. Anya, papakilala ne pu, pabalu na kekatamu ning Ginung Jesus ing sarili na anting tinape ning bie. Aliwa mu ing katawan, iyang pakabsian na, agyu nang pakabsian, pati na reng kaladua tamu. Agyu nang pakabsian, pati ing panintunan at pamitan ning pusu tamu. Jesus as the bread of life can satisfy our deepest longing. Anya, neng ala kang gana king bie, buring sabian, maranup ya ing kaladua mu. Pakanan me king kapamilatan nang Kristo, king amanu ning Dios, at king katawan nang Kristo. Kanita pu kanung Second World War, mga 1940s ne pu. Metung pu kanu kareng merakap a Hudyo, yapin pu i Viktor Frankl. Metung ya pu kanu kareng psychologist. Kaba pung makakulung ya, pinilit no pung inobserba reng kalupa nang makakulung ketang ausan dang concentration camp. Pare-parehu la kanung oras painawa, pare-parehu mu ing bayat ning karelang obra, pare-parehu mu pu kanu ing kakanan da. Halos pare-parehu mu ing kasakitan a pegdalanan da. Pero bakit kanu reng aliwa meg-suicide la, reng aliwa mabilis lang mikakasakit at mete, samantalang reng aliwa pibatan da o pegtiisan da ing kasakitan a daralanan da? Ini pu ing ikua nang pakibat Viktor Frankl. Ngana, ing tau mantun yang sense of purpose o kabaldugan king bie. Retang menakit kaniti, retang menakit king kabaldugan na ning bie ra, magilang masikan at matatag kareng kasakitan o kapagsubukan a makapaligid karela. Nya pala, kapatad, anggat akakit mung atin kabaldugan ing bie mu, siguradung mibangun at lumaban ka. Kasi balu mung atin kang parasan, atin kang purpose, at balu ta naman, itamu ngan pu, atin ta ngan pung parasan a pagkalub na kekatamu ning Ginung Dios. Anya, nung ala kang gana king bie, mantun kang gawan mu, mantun kang paralan, maglinis ka, mananaman ka, manalbe kang palabas a makabiasa, mag-volunteer ka king community yu, king parokya yu, mamie kang saup, be productive, endless la pu ren. At panintunan me ing Apung Ginu karen, bang mikagana ka. Uling balu ta naman pu, ing Dios agyang nukarin atyu ya, pwede meng akit. Uling nung ali me akit ing Apung Ginu, kareng mebanggit, milako ka talaga gana, milako ka sigasig, pagal ka, at sumawa. Nanu pu sasabian nang San Pablo king 1 Corinthians chapter 13? Ngana, nung makapagsalita ku man kareng amanu da reng tau at ding anghel, dapot ala na ku mang lugud, ing amanu ku mengari ya mung kampanang mainge. Nung atyu na ngan kanaku ing kagiwan, at nung balu ku na ngan ing sabla, agyang makalihim, at nung balu ku na ngan ing beluan, at nung atin na ku mang kasalpantayanan, at nung ipamie ku man ing sablang pibandian ku, ngana, at nung pasilab ke man ing sarili ku anting sakripisyu, nung ala na ku mang lugud, ala kung apala. Nya kapatad, nanu man ing gagawan mu, nung alang lugud pala, nung e me akit ing Ginu king kasakitan mu, kareng gagawan mu, talagang milako ka gana, ala kang apala. Anya, bakit pu ring sablang santo, lalung-lalu na pu ring martir, bakit megsigasig la? Bakit magana la pa rin idaun de ing bie ra? Kasi i Jesus, ya pung kinilala rang talapagligtas. Ya pung kinilala rang panibatan ning e gana-gana ra. Jesus is their all, and Jesus is our all. Jesus yang sinalpantayanan da. Jesus ya ing kabaldugan ning bie tamu. Jesus ya ing parasan tamu. Nya, king misa pung iti, at kauli tamu karing pibale-bale tamu, at bayu tamu pu matudtud, pasalamat tamu king Dios. Bukas, kagising tamu, purian taya pa rin at pasalamatan ing Apung Ginu. Arapan tamu ing sitwasyun mitmung gana at sigasig. Sabi na pung Saint Padre Pio, "Pray, hope, and don't worry." Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a minye kekatamu king kabubugtungan nang Anak, ing papatibe king bayu at alang anggang kasunduan, kapamilatan ning sarili nang daya, at minye kekatamu king keyang katawan at daya, ban maging pamangan ding kekatamung kaladua. Nga tamung manalangin. Ginu, maralas meng ibie kekami ing tinape ning kekang katawan. Ginu, maralas meng ibie kekami ing tinape ning kekang katawan. Para karing pari ning Santa Iglesia Katolika, a ing manimuna rang katungkulan ya ing ganap king Eukaristia. Tairan do sana ring kawan papunta king banal a Eukaristia, ban lugud at gumalang king mabie katawan at daya nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maralas meng ibie kekami ing tinape ning kekang katawan. Para karing palpikasala, lalung-lalu na ring tutung makababad na king dewakan, aganaka ra sana ing daya nang Kristo, sumisil at magbalik lub. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maralas meng ibie kekami ing tinape ning kekang katawan. Para karing sablang misalwak a daya king gera o krimen at para karing sablang pakamalan tang meyangu na bie, ing pakalulu ning sinubling mebie, Kristo miyabie ya sa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maralas meng ibie kekami ing tinape ning kekang katawan. Para kekatang sablang makatipun king pamagmasusi king Eukaristia, kamtan ta sana ing malalam a masabal para karing kalulu, ring meulila, ring ating kapinsalan, at ding masakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maralas meng ibie kekami ing tinape ning kekang katawan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, maralas meng ibie kekami ing tinape ning kekang katawan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, mitmung pakalulu ka sanang makiramdam king panalangin ning kekang talasuyu. Saupan mung manyawad ketang ikatula mu, at pakibatan mu sa ing karelang kayaduanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, kapamilatan na niting banal a pamilibayan regalu, darake mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu sa kekami king ing nanumang daraptan mi, patnubayan na ning beluan mi king kekang katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya, ya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating para king kapakanan mi. I Cristo ya ing biktima a e na mate kapilan man, ing Kordero a misan mete na, mabibie ya mangga man king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit deng kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan man, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie, iting kalis ning alang anggang kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing kekang Santa Iglesia a makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalung-lalu na i Among Aymard, ding sablang diakono, magpari, relihiyoso, at ding sablang talasuyu king kekang Santa Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bieng alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing malugud nang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung kapasalamatan at kapurian king Ibpa, ipanalangin tala ngeni ring amanung tiru na kekatamu ning Ginung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu yapin ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong pisan metungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Ing Dios a magpakabsi king kaladua tamu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangkalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan de iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la papabren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Itamu ngan, panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung king Ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. King lagyu na pu ning parokya ning Mayap a Pastul, ipayabut ku pu ing laus ming lub kapasalamatan. Ing menimuna king kekatamung banal a Eukaristia, Reverend Father Regan Barameda, king pamanimuna ya pu kaniting kapagmasusyan king banal a Eukaristia. Dakal pung dakal a salamat, Among. Makanyan mu naman pu karetang mass offerers tamu ngeni deng Barangay Santa Barbara at Concepcion. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Pasalamat ku naman pu kekayu ngan at kayabe da kayu kaniting Santa Misa. Pasalamat ku naman pu kang Apung Maymay. I Apung Maymay pu, metung ya pung maragul a, meging maragul a parti king bie ku, nya pung bayu ku ma-ordain, meg-apostolate ku pu kaya. At marakal ya pu tiru kanaku at pamanantabe, ya mung maymay binye kanaku. So, kang Apung Maymay pu, palagi taya pung panalangin, ne pu, bakanta mas marakal ya pa pung agawa pang mangayap a bage keni king kekayung parokya. Uling kanaku pu i Apung Maymay, anggang siguru pu daramdaman na ku ngan Apung Maymay. Maragul ku pu kapasalamatan kaya. Dakal pu salamat kekayu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, kapamilatan da reting misteryu, mikabayu ke sanang parasan at idala ra kami king metung a bayung bie makayagum keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a malugud, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Among pangadyan ya pu ing Regina Caeli. Tumula ka, Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anting gingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Virgen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birheng Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen.